ҫунат хушса тӑрать. Пурте пӗрле тӑрӑшсан, ӗҫе савсан, юратсан ӗмӗтленни ҫитетех. Кашнин кӑмӑл тулатех. Аван-и, хаклӑ тӑвансем, шурӑ акӑш тӗкӗ евӗр ҫемҫе кӑмӑлпа сывлӑх сунатпӑр пурне те, ытарайми те хаклӑ телекуравҫӑсем. Чӑваш Ен наци телевидени эфирӗнче ырӑ кӑмӑлпа саламсен кӑларӑмӗ. Чи пысӑк пуянлӑх ҫемье, чи хаклӑ тупра сывлӑх, чи ӑшӑ вырӑн тӑван кил, чи ҫутӑ телей кашни саманта юратнӑ ҫынсемпе пайлани, чи кӑмӑллӑ вӑхӑт юратнӑ ҫын саламне йышӑнни. Апла ку эрнере эсир тӑрӑшнипе пирӗн кӑларӑма вӗҫсе ҫитнӗ саламсем патне куҫар. Ҫемье вӑл телейсӗр чухне ҫынна ӑраскал кӳрекенӗ, чирлӗ чухне сыватаканӗ, хӑрушлӑх сиксе тухсан уншӑн ҫунаканӗ. Пурнӑҫ тӗрекӗ ҫемьере. Ҫӑлтӑр пек ҫутӑ, сывлӑм пек таса, хӗвел пек хӗрӳ, пурнӑҫра чи кирлӗ ҫынӑмӑра. Тӑвай районӗнчи Лачкасси ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ Шупашкар хулинче пурӑнакан Людмила Петровна Ивановӑна ҫуралнӑ кун ячӗпе 80 ҫулхи юбилейпа чунтан саламлатпӑр. Ҫак самантра вара вӑл сенкер экран ҫумӗнче пулса ҫак салама пиртен хаваспах йышӑнасса шанатпӑр. Пӗр самант пушӑ ларман, ӗҫе чунтан юратакан, пурне те пулӑшма васкакан ҫын вӑл пирӗн. Унӑн тараватлӑхӗнчен пӗрмаях тӗлӗнетпӗр, унӑн ҫынлӑхӗпе хӑпартланатпӑр. Малашне те ҫынна пулӑшни, ырӑ туни хӑйӗн патне икӗ хут ытларах таврӑнтӑр ҫитетпӗр. Людмила Петровна 1939 ҫулхи нарӑс уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче ҫут тӗнчене килнӗ. Ашшӗ вӑрҫа тухса кайнӑскер тӑван киле таврӑнайман. Пӗчӗк Люда ун чухне ултӑ уйӑхра ҫеҫ пулнӑ. Амӑшӗ те ир пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Людмила 11 ҫулта чи ҫывӑх ҫыннисӗр тӑрса юлнӑ. Хӗрачана 75 ҫулхи асламӑшӗ хӑйӗн хӳттине илнӗ. Йывӑр, асаплӑ ҫулсем юбилярӑмӑрӑн асӗнче ӗмӗрлӗхех юлнӑ. Ҫиме ҫӑкӑр та пулман-ҫке. Крахмал пухса, мӑян ҫӑкӑрӗ ҫисе пурӑннӑ вӑл вӑхӑтра. Сӗт турӑхӗ те час-часах ҫитсе сӗтел ҫине лекеймен. Людмила Петровнӑна кӳршӗ-аршӑсем пулӑшсах пынӑ. Ҫулсем иртнӗ май хӗр шутне кӗрсен мӑшӑрланса пӗр ывӑлпа пӗр хӗр ҫуратса ӳстернӗ. Анчах мӑшӑрӗн хӳттинче ырӑ курса пурӑнма тивмен-тӗр. Упӑшкине те ҫухатнӑ вӑл. Ывӑлӗн те кун-ҫулӗ кӗске пулчӗ. Людмила Петровна хура-шурне нумай курчӗ, ҫапах та кӑмӑл-сипетне ҫухатмарӗ, ниме пӑхмасӑр малалла утрӗ. Куҫҫульленсе, ах, йывӑр-ҫке тесе никамран та пулӑшу кӗтмерӗ. Ӗҫ стажӗ те унӑн 43 ҫул. Ҫапах та паянхи кун та нимӗнле ҫӑмӑллӑхсемпе усӑ курмасть вӑл. Юратнӑ та хаклӑ ҫыннӑмӑр пурри ӑраскал. Пирӗнпе юнашар пулни телей. Ҫуралнӑ кун ячӗпе саламласа тав тума чи илемлӗ чечексем те, чи ырӑ сӑмахсем те ҫителӗксӗр пулӗҫ. Хаклӑ Людмила Петровна, сирӗнсӗр хӗвел те ӑшӑтмасть, уйӑх та ҫутатмасть, чечек те ҫеҫке ҫурмасть. Ӑс паракан, ӗҫе хӑнӑхтаракан, пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫине тӑма пулӑшакан хаклӑ ҫыннӑмӑр умӗнче пуҫӑма таятпӑр. Илемлӗ юрӑ парнелесе кӑмӑлна тупасчӗ тетпӗр. Чунтан саламласа чи ҫывӑх ҫыннисем. Аякра чухне шухӑша путсан чун туртать ялан анне патне. Эс вӑй-хал паран, пурнӑҫа сыхлан, тайма пуҫ сана тӑван анне. Эс вӑй-хал паран, пурнӑҫа сыхлан, тайма пуҫ сана тӑван анне. Санӑн сӑнару манӑн чӗрере, аҫусемшӗн анне эс пӗрре. Эс кӗтен пире, ыр сунан пире, тайма пуҫ сана тӑван анне. Эс кӗтен пире, ыр сунан пире, тайма пуҫ сана тӑван анне. Пурӑннӑ чухне асра тытмалла ҫӗр ҫинче анне чи хаклине. Анне пур чухне эпир хӳтлӗхре, кайма пуҫ сана тӑван анне. Анне пур чухне эпир хӳтлӗхре, кайма пуҫ сана тӑван анне. Хаклама вӗрен аннен пурнӑҫне, Турри патӑр манӑн кун-ҫулне. Ҫул уҫҫи, анне килӗши, тайма пуҫ сана, тӑван анне. Анне чун уҫҫи, анне килӗши, тайма пуҫ сана, тӑван анне. Анне чун уҫҫи, анне килӗши, тайма пуҫ сана, тӑван анне. Анне чун уҫҫи, анне килӗши, тайма пуҫ сана, тӑван анне. Тайма пуҫ сана, тӑван анне. Анне чун уҫҫи, анне килӗши, тайма пуҫ сана, тӑван анне. Анне чун уҫҫи, анне килӗши, тайма пуҫ сана, тӑван анне. Тайма пуҫ сана, тӑван анне. Телей вучахне чӗртсе ярасси кашни ҫынран хӑйӗнчен килет. Нумаях та кирлӗ мар этеме. Ҫумра ҫывӑх ҫынсем пулсан телей те пулатех. Елчӗк районӗнчи Ҫӳткӳл ялӗнче ҫут тӗнчене килнӗ, халӗ Шупашкар районӗнчи Пархикасси ялӗнче пурӑнакан Галина Аркадьевна Смирновӑна 50 ҫулхи юбилейпа саламлатпӑр. Хисеплӗ те хаклӑ хӗрӗме, йӑмӑка, мӑшӑра, аннене, ӗҫтешӗмӗре, юлташӑмӑра кӑмӑлтан саламласа ҫирӗп сывлӑхпа тулли телей сунатпӑр. Сирӗн сӑн-питре телей шевли ҫиҫсе тӑтӑр. Юрату умри ҫула ҫӑлтӑр пек ҫутаттӑр. Савӑнмашкӑн сӑлтав тупӑнсах тӑтӑр. Хӗре чӗрешӗн канлӗх ют теҫҫӗ. Галина Аркадьевна та яланах ӗҫе юратса пурнӑҫлать. Шкулта ачасене пӗлӳ параканскерӗн килӗнче те яланах йӗрке, тирпейлӗ, ӗҫчен, тӑрӑшуллӑ, сӑпайлӑ ҫын вӑл. Таврара та ҫывӑх тӑванӗсем те хисеплесе тӑраҫҫӗ ӑна. Тӗрлӗ пахча ҫимӗҫ ҫитӗнтерме те ӑста Галина Аркадьевна. Чи ҫывӑх та юратнӑ ашшӗпе амӑшне ҫут тӗнчен илемне курма май туса панишӗн тав туса, ҫӳлти Турра пурӑнма ырлӑх-сывлӑх, вӑй-хӑват панишӗн мухтаса, мӑшӑрӗпе, ывӑл-хӗрӗпе, кинӗпе, тӑван юлташӗсемпе шӑкӑлтатса туслӑн пурӑнма, ыррине кӑна сунса чун-чӗререн чаплӑ юбилейпа саламлатпӑр. Пурнӑҫри япӑх самантсене хыҫалах варса, малла ачусен чӗвӗл сассипе киленсе, мӑшӑрӑн тулли юратӑвне туйса, тӑван юлташсен хисепне чухласа, ҫутӑ кунӑн илемне йӑл-кулӑпа кӗтсе илсе татах та нумай кун-ҫул пурӑнма сунатпӑр. Эпир сана юрататпӑр, ыррине кӑна сунатпӑр. Салампа чунтан юратакан ашшӗпе амӑшӗ, мӑшӑрӗ, ывӑлӗпе хӗрӗ, кинӗ, тӑхлач хӑти, тӑван юлташӗсемпе ӗҫтешӗсем. Мӗн тери хаваслӑ кун, сан паян ҫуралнӑ кун. Чи илемлӗ, чи хӗвеллӗ, чи юратнӑ чаплӑ кун. Ҫывӑраймарӑн ҫӗрӗпех, хатӗрлентӗн кунӗпех. Хитре ҫутӑ йӑлтӑр кулӑ, ах каять-ҫке сӑн-пите. Хитре ҫутӑ йӑлтӑр кулӑ, ах каять-ҫке сӑн-пите. Ялан пӑхтӑр, ялан пӑхтӑр хӗвелӗ. Ялан тухтӑр, ялан тухтӑр уйӑхӗ. Ялан пултӑр, ялан пултӑр сан тӑванӑм. Турӑ панӑ сывлӑхӗ. Ҫӗр ҫула ҫитмешкӗн тусӑм, ҫиттӗр сан хавхалану. Юрлама та, ташлама та ялан пултӑр кӑмӑлу. Усал ҫил вӗрме ан хӑйтӑр, санпа ҫумӑн нихӑҫан. Чи юратнӑ чаплӑ кун. Ӑнӑҫу, телей сунатпӑр хисеплесе юратса. Пурӑн эс, тӑванӑм, пурӑн, хӑв пуррипе савӑнса. Пурӑн эс, тӑванӑм, пурӑн, хӑв пуррипе савӑнса. Ялан пӑхтӑр, ялан пӑхтӑр хӗвелӗ. Ялан тухтӑр, ялан тухтӑр уйӑхӗ. Ялан пултӑр, ялан пултӑр сан тӑванӑм. Турӑ панӑ сывлӑхӗ. Ялан пӑхтӑр, ялан пӑхтӑр хӗвелӗ. Ялан тухтӑр, ялан тухтӑр уйӑхӗ. Ялан пултӑр, ялан пултӑр сан тӑванӑм. Турӑ панӑ сывлӑхӗ. Эсир Атӑл пулсассӑн, тӑванӑмӑрсем, пирӗн тинӗс пулаясчӗ. Сарлака тӗршывне юратса йышӑнасчӗ. Сирӗн сӑнӑр хӗвелпе ялкӑшса ҫиҫнӗ чух питех те пысӑк телей парнелеме тӑрӑшасчӗ. Ҫывӑх ҫынсене ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ саламлас тетӗр пулсан, Шупашкар хулинчи Ленин проспектӗнчи 15-мӗш ҫуртра вырнаҫнӑ наци телерадиокомпанине килме май тупӑр. Кӗтетпӗр сире. Ыйтса пӗлмелли телефон номерӗ 56 54 54. Тепре тӗл пуличчен чипер пурӑнар.